ti agong. Lula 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 lay lula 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 lay. Hello, Bing! Kamusta kayon? Nasaya at bet lang amin ka di ti marikrik na yung itata? Wow! Nagmayat nga maamuan nga awan marikrik na yung amadi. Siya sinur kada kayo, Bing, tinaragsak itata nga aldaw. Ingato naman ti ima na. Maminsan mampay, ingatong ti imam sa mo ipukaw iti Yahoo! Yahoo! Naragsak man nga rin tao Bing, taada kayo nga. Adagat naksit. Hala! Tilot-lutot naksidan! Gulay kayo Bing nga, wait lang. Hay, salamat. Imbag lakit dita na angot ko nga dagos tilot-lutwek amakan. Imbag lakit dita saan unay nga naksit. Di bagbaken mama, kit ungtad na. Itatangaro dubing, sakbay tayo nga rugyan nga adalen, ti may samanen apaset iti bagi tayo. Tumakder kayo man tay laeng, tagkakandakin nagsasala tayo. Umay kang gayem ko, inte manen nagsusuro, agpalapaken at kinikini, ikut-ikutin day tabagin. Umay kang gayem ko, inte manen nagsusuro, agpalapaken at kinikini, ikut-ikutin day tabagin. Ayabam ni nanang, ni manong ken, ni manang pati ni tatang ken, ikaayaban, agsalaken agkanta. Ayabam ni nanang, ni manong ken, ni manang pati ni tatang ken, ikaayaban, agsalaken agkanta. Umay kang gayem ko, inte manen nagsusuro, agpalakpaken at kinikini, ikut-ikutin day tabagin. Umay kang gayem ko, inte manen nagsusuro, agpalakpaken at kinikini, ikut-ikutin day tabagin. Ubing, imbaglakit dita na angot ko itatay, tilot-lutwek amakan. Tano saan ko nga naangot na dagos, baka mas lalo nga nakset, ken mas lalo nak nga maungtan. Anya nga tanga rod, apaset ti bagi, tinakatulong kanyak, tapno maangot ko DJ makan. Maminsan man pay? Agong! Husto! Te agong! Daytoy, ti agong ko. Ito do yung mamet ti agong yo? Maminsan man pay? Naglalaing kayo. Ito do yung man ti agong yo, say baga, agong. Agong. Usaren ti agong apag-anges ken pag-angot kadagiti na duma-duma abambanag iti aglawlaw. Adda dua klase ti maangot. Ada nabanglo ken nabangsit. Itatangaro dubing, kita entay man dagiti bambanag anabanglo ken nabangsit. Adda dagiti na duma-duma nga bambanag iti sango kitata nga makita tayo ti unek ti balay ken kanay tayo nga us-usaren a nababanglo. Akas kuma iti pulbos, lotion, bangbanglo, shampoo, ken sabon. Amin dagitoy ket nababanglo. No adda nababanglo bambanag, adda damet nababangsit. Akas kuma ti basura. Wenno asok na agapuyin ti luglugan. Nagmadit angot na. Ubing, amok nga kayang-kaya yu ti sumarunong obraen tayo. Ibagayo, no nabanglo, wenno nabangsit, dagiti ladawan ti bambanag nga ipakita. Nanang, tatang,
Manong ken manang, ibagayo ka dagiti anak yu, no ustumet lang dagiti sungbat da. Rugyan tayon. Anya nga ta ti angot ti sabon. Nabanglo wenno nabangsit? Nabanglo. Anya nga tamet ti angot iti asok nga aggapuyan ti lugan. Nabanglo wenno nabangsit? Nabangsit. Anya nga tamet ti angot dagiti basura. Nabanglo wenno nabangsit? Nabangsit. Anyamet ti angot ti lotion. Nabanglo wenno nabangsit? Nabanglo. Dagiti nga tamet na lungsot nga natengken prutas. Anya nga tamet ti angot da. Nabanglo wenno nabangsit? Nabangsit. Ti pulbos. Anya ti angot ti pulbos. Nabanglo wenno nabangsit? Nabanglo. Damagek man nga rod kada kayo ubing. Anya ti usar ti agong tayo. Pagkita ka di? Saan? Pagdengeg ka di? Saan? Pagangot ka di? Aman. Laglagipen tayo nga rod ubing nga ti agong ket usaren tayo a pag-anges ken pag-angot iti naduma-duma a bambanag iti aglawlaw. Isu si kagayem ko, an nadama na sayaat dayta agong mo. Okay? Ubing, daytoy met ti ubraen yo di tababalayo. Mangi drawing ti talo bambanag nga magustuhan ti angot na. Ipasam daytoy ken mestram wenno mestrum ken ibagam nga impaubra ni Sir Kevin. Mabalin mo met nga ipasa yan ti Bangi Central Elementary School Kindergarten class tapno makitak met. Adda paset iti bagi pag-angot ti bambanag. A-G-O-N-G, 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 agong nagana. Daytoy paset iti bagi kat anadang gayem ko. A-G-O-N-G, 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 agong nagana. Adda paset iti bagi pag-angot ti bambanag. A-G-O-N-G, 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 agong nagana. Daytoy paset iti bagi ket anadang gayem ko. A-G-O-N-G, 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 agong nagana. Bye-bye! Bawal lumabas, ay pwede na pala ikaw